Gadaan ang 2 anyos na aking babae makalis malamusubuot sa Bicol River sa may partekan barangay Tampuhan sa Banwanin, Libmanan, Camarines Sur. Sigun sa report, sinasabi ng aki pigibakan sa iyang duwang matuang tugang sa lugar nganing magkuakuta kan sa indang panira. Alagad kan malingat ang mga ini asin pabalik na sa indang harong sa kanarisa na dain na ninda kaibanan ang biktima. Kan balikan subutini kan mga tugang duman na nahiling na nagpapataw-pataw ang lawas kan aki sa salog asin mayo ng buhay. Sigun kay Police Staff Sergeant Emirose Organis, tagapagtaram kan Libmanan MPS, sa inisyal na investigasyon, nagluluwas na nagkawat ang aki sa salog alagad na daraini kan tubig, rason para makaabot sa hararom na parte kan salog hasta sa nalamos ini. Sa ibong kaini, nagpapagirumduman ang mga otoridad sa mga magurang na bantayan ang sa ida mga aki, nganing malikayan ang mga siring na insidente. Mga aki na kaiban pong bantayan sa mga magurang, please din po pagpabayaan. Lalong-lalo na po itong mga aki na ang edad, lalo ta araw ko yan, 2 taon, 5 taon.